Omuholi nomulanduli gUnamambova Alex Johannes. Ya nena apa ndeweke tu twikile netukulwa letu etitano kudja ngaho mokambo oko oita ilula ya kungulula shikandana neputungula mutumbulwa. Onde lineekela etukulwa lotete, etivali, etitatu ndee netine omufimanekwa owa endela ngoo pamwe nalo ilo nawa. Eewa natu yeni etukulwa letu etitano. Manga Neputungu te uya meumbo ye a pite mo a finda koohashikuti, ye Mwashindangwa oku li monduda ta lombwele nekulu laye omalongekido aa ve na okuninga po. Hano ta ti, Muholike, ondi wete meme ou naame itandi mu dulu. Onghene shi shiwa okufaduka po ashike, hano natu ye tuuka nande omoushilo omo, ondi na oimaliwa ya wana oku ka landa oshitunda nokulanda oilya noipumbiwa ngaho aishe yopehovelo. Kaadona kange otwa pumbwa okuya onhapo nomukalo opo ashike handi dulu oku ku amena ame fyee otu amene okaana ketu oko inaka dalwa. Meme omunhu ou mutilifi, Ndilimeke ta nyamukula ta ti. Ndee paife oshili ame ohandi dulu ngaho ngoo nee okulotoka vali ame nghi weteko ile ohatu ende lela ngahelipi? Omufimanekwa onde ku lombwela kutya Ndilimeke okwa kufa omesho kuina kuinamweno ya a ningwa omupofi shaashi oku na epunda olo inamweno e li pumbwa a pumbwa okulilongifa kutya ote ke lilongifa shike ohatu shi udu tuu mehokololo omo. Shokukweni okwa tiwa kashi fi shidjuu kaadona kange, shapo ngeenge omunhu weshi humbatekwa. Ohandi ku kwata ashike mokwooko fiyo okeumbo latate Shindulinga shaNamupolo, ndele handi popi naye ndi mu pe eedola 50 ile 100 ye a pe nge onghambe oko tu londe naave ndele hatu faduka po. Ohandi uya ashike ndi pakele oinima oikutu yoye, eembiya doye nakeshe shimwe shi li kepata nashi fyaale po. Omwenyo ohau mono, ondjato ohandi i twala kokule kwinya lwopopepi nondjila fye hatu i pitula po ashike. Mwashinda osho a ninga, okwa hovela nokuli okupakela ndele meumbo te livake mo nokuya koixwa a tumba ondjato. Te liholeke hano te i holeke ngaho moshixwa shimwe osho shi li pondjila oyo ya finda kooshindulinga ye ta alukile nekulu laye meumbo. Omufimanekwa natango apa handi ku dimbulukifa kutya eshi Neputungo a dja komwandi kwinya e ya nee naxwenga waye hmm? Hano okwa li e mu pa oshinakuwanifwa kutya shima tuu a mono ndee kakadona nou oshitenya shaye ou Ndilimeke ndee ta di mo monduda omo ile a tauluka onhu oyo nena eyoka olo oli na okukala la lya Ndilimeke. Osho oshinakuwanifwa shomupiya waNeputungu a fiilwa osho. Iya, apa nee ava otava diladila kutya e nava nave ve livake mo. Ta tile kutya ota di mo tuu mbela meumbo omu laNeputungu? Hmm. Omufimanekwa natu ye nehokololo letu. Manga Mwashindange ta ulikile nekulu hano ta alukile nekulu meumbo, ye kwinya natango Haufiku onyene ngaho ta kufile ko kungulu. Omuxungu ngeenge waange te ku hokololele ondjokonona nee yovanhu ava shaashi kuli naye poixwa opo opo nee a dalelwa, shoo naashi she mu kufa po osheshi ashike a fudika eeshanga. Hano etango otali shi ashike tali ka toka odala tai hokolola. Omuvemba ou a hanganekele Mutumbulwa okwa li oshinyeumbo shimwe ngaho sha li po shixupi ngaha. Hano okwa li hashi ifanwa Kaxupi kaNengadjo, momupindja omomongolo, metundji omometako. Ndishi ohamba ya li ko fimbo olo Shitambi okwa li hai tila Mutumbulwa oumbada ngoo wovenevene. Hano oya udanekela nee Kaxupi kaNengadjo kutya ngeenge okwa dengewa nepepela nena oku na okupewa oshitunda shi ninge omukunda waye mwa kwatelwa ngaho neengobe. Ondi wete kutya ngiika mutu Kaxupi koshilongo oku a dile naye mutu kali tuu haliwa mepya. Okanyeumbo inaka ongaonga hano Mutumbulwa oke mu ponokela ashike ongula nale yefiku limwe. Hano eshi omaxuvi taa tula vo nakulonda taka ende omauluvi ko oke mu mbadukila nokuli. Hano oke mu dilila keemungulilo koima oko haku temene omundilo daye. Hano Mutumbulwa eshi akatya he ye okuli nale mokati kokanyeumbo oko. Eke lidenga apa, eke lipihela pe, ahawe, okanyeumbo oke mu kwete. Oshivakelo oshihehama, Mutumbulwa kali e na nyene, shihefi ashike okuya onhapo, ye a fiye po etungu laye, e uye a tamukulule ko nale mbela. Lo olo nee epuko Kaxupi a ninga olo. Ponhele omunhu e mu dipae, okwe mu efa aye nomwenyo. Nokuli eshi a mona Mutumbulwa a ya onhapo, okwa shuna kouhamba nokulombwela Shitambi omutoto kutya Mutumbulwa omindilo daye okwe di dima. Ye okwa lya onghaku a ningina mofuka. Ke na vali fiku a tokwe mo moshilongo omu, nongee okwa monika mo vati shapo oshiluli. Shitambi okwa li e udite nawa. Okwa fa ngeno omunhu a tya embodi meisho ngahe, shaashi Mutumbulwa okwa kala he mu tila ngaho oumbada woovene shili. Ta pe nee Kaxupi epitikilo opo a ka ke omukunda kombinga yokoutokelo woshana shaye. Hano a ya tuu nelundudu alishe linya. Omukunda te u nangala ngaho nawa. Nokuli omukunda okwa li e u luka Oshifitu shaKaxupi. Paife owa lukululwa nee, owa ninga Onakalunga. Konima tuu ngaho yeehani donhumba, Mutumbulwa ina monika. Ashike onguloshi imwe, omapu osho a di mumwe neengongo. Hano ongaashi ashike ovanhu ve udite onime yondaka yakula tai kumbu, ndee nomundudumo okwa li wuuditile kudja hano wuuditikile kudja medu fimbo kwa li lokwatoka. Kapwa li nee mwali ta tumbu mukwao opo. Keshe umwe okwa li e udite onime ya fa tai linyengele poshivelo sheumbo laye. Kaxupi naye opo nee a kukumina opo. Ponhele yokufikama onga omulumenhu ye a kalwe, oshinyeumbo osha ka lambela ashike. Fiku limwe ito mu pe ombedi shaashi kushi eshi she uya sha liwa konima oyo. Yo onime oyo okwa li nee owanepepela Mutumbulwa. Oita tai i mo, yo ivavuvavu, ndele Kaxupi ta tu oshombo. Opo opo tuu ovanhu ve lixula okumona Kaxupi opo, kakele edimo laye oko ngoo lili. Hano naave ngeenge owa hala okudenga Neputungu ou na oku mu dilila komindilo ndee nokomidi daye. Nena ngaho Neputungu oto mu denge. Ashike ngeenge owa hetekele uye ko kuye, ove u mu lombwele kutya owa hala oita, nena ou na okumona xo onima oyo natango oko i li. Yo oyo inya kwali wa tila okutala momesho ngahe. Kungulu okwa li lela a pwilikina nawa nokonima okwa nyamukula ta ti, Tashi ti Kaxupi ngeno okwa ile kumutumbulwa puye naShivakela ngeno ine shi pondola mboli. Paife Neputungu ye ondi na hano oku mu enda tuu ngahelipi mboli ou? Kakele natango tatekulu onda hala ngoo ndi ku pule kutya loo naana efimbo olo oinima aishe tai ningwa ndishi ondi shi ngoo kutya shili ou na eedula da payulwa okwooko, ashike ove okwa li u li peni ile okwa li u fike peni? Haufiku fimbo eli okwe likolomona ashike ndele ta nyamukula ta ti, Osho kutya okwa li ndi li peni ile ondi fike peni, ou na oku ke shi pula xo. Ndaluka nonena okwa fa a ti ote uya ko oku. Hano oye u pula. Shikwao mumati wange ame nghifikaana. Ame mwene ondi fike pamwe naxokulululwa ou ta dala xokulu, oyo yakudala xo. Fyee ofye twa kele po Onangwena manga twa li kedu. Pandula oove omunhu wa dula okukala ho popi naame u li mombelela, ashike oho kala u wete nge nawa. Vakweni ohava mono nge ashike oufiku, ndee omutenya ahowe. Hano ngeenge ove ou shi shi lela kutya owa hala oita naNeputungu, nena ou na okupwilikina nawa kwaame, ove to wanifa po ashishe handi ku lombwele. Dimbulukwa, ngeenge naave fiku limwe owe ke lihanga u li wa dja ko konamwenyo oko, hano we uya oku tu li oku, nena aishe oyo to ningi opo otai ka kala omahepu. Xo opo e ku fiye apa osheshi ye a nyengwa okukala naave, hano ito dulu oku mu mona omutenya, ashike ame oho mono nge. Ame haame nda pa xo onyati, ndele nakeshe eshi a lya, opeke lange e shi lya, ngaashi ashike ove. Ame apa ndi li opu li nawa itandi dulu ashike okuya moshilongo omutenya, shili, ashike ashishe tashi linyenge mo ondi shi wete nawa. Kungulu okwa kala ashike a mana mo omesho a tala omuxungu weisho lone ta hokolola. Manga Kungulu e li oku ehena oitya nomatumbulo, ko okwinya koshiumbo shaMumbwadji Ndakalako nomona itava tu kumwe. Hano konima ngaho eshi Neputungu a shuna Lipuleni okwe uya koshinduda natango, opo tuu a shiivifile ovakulunhu omalongekido omongula. Hano ta ti, oshimhu shatate ohatu ke shi tala ko nee mongula inene, opo ngaho tu ye tu mu holeke efimbo longula. Fimbo eli Ndakalako ye ka li e na nomatumbulo e li ngaha. Hano ye okwa ya mo ashike ta ti, Lipuleni, opo waanye okuminika mee Neputungu oshike? Ou shi tuu kutya okwa ninga epuko, owa ninga epuko lakula kaanave? Nande nee wa li to ningi omesho ovanhu apa, onda hala paife nga u fikame ndele to shikula omukulupo u ke mu pe ombili, shaashi owe mu handukifa. Ou udite nge ndishi? Lipuleni fimbo eli okwa nyamukula ina ta ti, Meme, ame ihandi ningi mesho a pefela ombwa, sho osha fa eshi handi yuku omundilo neenyala. Oinima ii alushe ohatu i kaleke kokule, Shaashi ondi shi kutya naave meme ito dulu okulikupula mondjila yeeshosholo wedi tala mwene omanga u li eemhadi kombada. Apa ohandi ti itandi shi ningi, sho osha fa eshi kutya inandi hala vali okumona omukulupe oo ta lyata omadi meumbo omu. Ondi na ko omeva omoshiya koshitukutuku kwii, hano nongeenge okwe shi hetekele nena e uye mo vali omu ndi li mo, nena opuwo owalye kolo. Omufudo ite u shiiva vali. Osha fa ashike eshi kutya meme nashi ninge tale shaxuuninwa okulombwela nge nokufininika nge oshinima inandi shi hala okushininga. Itandi ti inandi hala okupukululwa kwoove, ashike ohandi ti inandi hala okufininikilwa kwoove, ame nghi shi vali okaana. Shikwao, hano ngeno kandi ile ko keefya datate oku ngeno onde mu minikila peni omukulupe oo? Oh, ovanhu ohatu popi epako nawa ashike natango ndele ove oto lombwele nge ashike oshikulupe osho. Nda kala ko, okamona okwa li ke udite nawa ashike natango okwa nyamukula ta ti, Ish! Ou wete nee to popi ngaho ndishi? Ou wete ngoo to popi ngaho? Owa shiiva tuu kutya haave to popi ndele ou ta popi ovanhu ovo inava hala wa ya komesho? Ovanhu ovo tava ilikana oinima yoye i xule po. Ovo tava popi ovo tava popi mwoove ngaho shaashi owa tila okukwatwa mo komukulupe. Ish! Ngee ku shi shi, xo okwa li a fudika eexwiki dongobe yamaadi mawa polupale ndele nokoshi yekuma laye kwinya. Eendabo ngapi dovalodi di li meumbo omu ndele omukulupe oo okwe di kufa mo? Teelela mongula ndi tye ngee eefya da di po, ove u mone eexwiki odo di li koshi yekuma lamaadi mawa. Ndele ngee da di ko to mono eshi ta ende a manguluka noinima yaye tai ende nawa. Ngee oto teele oudila to kofa, oto mono oixuna nena eli ove. Omufimanekwa, ngeenge oto dimbuluka nawa, Neputungu ondudu ndishi, ye ondudu aike yeya okuhanauna, tai hanauna oinima aishe ei ta popi apa kai fi yoshili. Okwa li nee euya e lilongekida e livaeka omaadi meke, a tokola kutya shimha nee omumati ou a dja komaonda e mu minike, nena ngaho natango ota dulu oku mu kwata ko. Kakele omumati nee okwe shi anya, okwa ti ita minikwa. Hano ei ondudu aike ei yongahe. Eewa natu twikile omufimanekwa. Lipuleni fimbo eli nomesho matilyana okwa nyamukula ta ti, Hano oshike mu hole okulowa? Hano ovalodi kave shi ovanhu nawa? Shikwao, omolwashike u na okulundila tate moipafi yovanhu aveshe ovo? Tate ota ka kala a fudika exwiki koshi yoinima oyo nelalakano lashike ye tate oye e tu ninga ovanhu ava tu li paife? Hamba eshi hatu fiki ngaha keenghono datate? Ile okwa ka ninga ashike mwii eshi twa tameka okulonga? Ame ngeenge ohandi lyatelelwa ile ohai ningwa ashike, ondi li ashike nawa. Ndi shi okulyatelelwa kwange oko ngoo taku twala nge komesho. Nghi wete sha puka. Omukulupe ovanhu ote ke va kufa ko a fa uda ndi na oudjuu navo? Ile hano oye te ke va eta ko vali? Meme efa okukala to eta oupyakadi moinima puhe na omaupyakadi. Ove to lilongo okualikana Kalunga nokupula omayele kovakulunhu. Ngeenge meumbo okwa li mu na eendabo dovalodi ndee okwe di tuta mo, okwa ninga nee nawa. Ashike ngeenge omo di li omu, nena nadi kale mo shaashi shimha tuu ndele handi mu toka mo vali omu, oshili, uhum, osha fa ashike eshi kutya eshi sha eta efyo latate ondi na okushiya moule nasho. Itatu kufwa ashike tate oityanityani kovanhu ashike vongaho vati ohava vatele. Ino lombwela nge vali nokuli omukulupe oo. Shikwao, ngeenge na navamwameme osho we va efa va minikwe va ile owe va fiminika va minike omukulupe oo meme, itandi ke ku dimina po vali oshili. Nda kala ko momalaka omono okwa li e udite nawa nonande e a kufa ko ngaho natango onga omunhu ta popi a fa e na eshi a ningwa. Ke li kuye mwene oo, ye a hangwa nee nale omutwe wa kukuta wa fa waxe. Osho nda kala ko e lipopila ngaho. Omufimanekwa, etukulwa letu etitano opo eke la xuulila po. Ohandi ya ndi ku pe etukulwa letu etihamano okatendo oko tete. Ya etukulwa etihamano Neputungu eshi ya shuna meumbo okudja koshikulundungu, meumbo okwa enda mo ashike ta di mo a tya okambale kaye ka mangwa. Omo meni mu na ngaho oimbodi ngaashi naana a ile keumbo laMungadji. Osho ha ende ngaho ngeenge a hala okukwata ko eumbo lanhumba. Pwoovene okudja mooNeputungu okuya mooHashikuti kapu na ngaho lela oupati. Nghiti opu na ashike eumbo limwe. Okamufitu ke li po pokati oko ngoo nee ka fa kale kanini. Mwauhala mo meumbo? Yee, mwauhala mo? Oneputungu ta popifa okudja molupale a finda kepata nokambale kaye komutwe. Oiduda ya hangwa i li petala tai itavele, lo nefimbo eli Mukwanangobe waAshikuti okwe uya a finda kepata okudja keendindoli damwene weumbo. Onghwaka Neputungu tai uya ngaho nokambale kayo nokukala omutumba nako poshipundi shi li ponduda yoshakalwa nande koima kwali ku na omutenya. Mwauhala po meme opo ngoo mu li vakwetu, mwati mumbwadi oye nee tu fiya po opo, eshi oshiyuma shiwa ihashi kala elimba ngaho. Ila tu kale monduda omu opo opu na unene omutenya meme, osho Mukwanangobe a popifa Neputungu noku mu ifana mokanduda kamwe kopepata. Heeno meme otu li lela nawa. Nye opo ngoo mu li, oh mumbwadi wovanhu ata ondjaba youfiku, omunhu womwenyo muwa, uhmm omunhu novana opo va hangwa tave mu etele oiimati ngeno ndele uh oye etu pele, oye etu kufa, ne va kunde kedu oko, nasheembidi omelila tuli. Shiti vo ashike omo tuu veli, nomumati waye Ndauda a aluka koshimolo omafiku aa. Uh tupei onghudi vakwee, nafye tuke ekele koohaixwiki vetu ovo va lulila. Oh omukaya, osho Omwaka Neputungo ya nyamukula ngaho ya fa ya eta onghenda nonande i shi kutya yo oyo ya pita po pomumbwadji. Fimanekwa, ngeenge oto dimbuluka nawa metukulwa limwe onde ku lombwela kutya Neputungo okwa tuma omupiya waye a ka pitife po omumbwadji. Nande nee eli apa paife ta ti kutya vati oye emupele vati omunhu womwenyo muwa. Ovalodi, omulodi, ovaendeli keenghambo vo noho ovo Neputungo ovo. Iya, natu twikile omufimanekwa. Ashikuti opo opo ve li hewa nokuli navo ova ya ngaho va ka popifa po pomushamane ou a lika keyoka. Ye okwa pakwa nee onghela komatango vo tava i va ka popife vali vati komumbwadji. Ee ove li ngoo nomumati waye. Kombinga yomukaya ohau tongwa nande, we tu lulila neenghono. Omumati oye e uya apa te tu lombwele kutya ongobe imwe yondema vati oya lika konghoshi ndele tave i yuvu nee. Okwe tu etela ngaho oudingu hewa. Fimbo eli Neputungu ota mangulula nale kokambale kaye. Momwenyo ote lipopile ta ti, Shimha tuu nde, nde, nde ku kwata ko, nena otashi kala shipu okulongifa, oku ku longifa, ove u etele nge omona woye nawa. Ta nyamukula ta ti, Ohoo, ee, oshilongo otashi fiwa eshiwani. Oh, omunhu ku shi ashike kutya oshike twa ninga wopombada, mwati oku li nee pombada opo. Kana ava ame okwali ngoo handi di pomaumbo oshixwamenyo opo ame handi mono nee kutya inandi nandi ku popife shaashi oshili ohatu, ohatu pumbafaneni unene. Efimbo eli eshi ashike oshikaiwa tashi, tashi pu kokambale, ye namukwanangobe a umbila mo, a umbila komesho, ano a hala ngaho a mone kutya omuna shike, yo omhepo yoimbodi momutwe waye oya enda mo nale nokuli. Omufimanekwa osho Neputungu ha longo ngaho, oha kwata ko ovanhu, te ku kwata ko noimbodi. Omufimanekwa, fyeni ohatu xulile nena apa netukulwa letu eti, etihamano okatendo okotete. Oshikando tashi uya ohatu ya tu pwikineni etukulwa letu etihamano la wana po nghene Neputungu ta, ta eta omafyo ye ta topoula ovanhu, ta tula ovanhu mumwe. Ya, nonghene noiti tai ya iteke pokati kavo vo nakungulula shikanda ondudu yokomulonga. Komulonga kwi. Ya, ou wa hala ofull audiobook ei wa hala osoft copy yokambo aka okuituminwa ko WhatsApp, denga ashike kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Owa mona ofull audiobook yoye, owa mona osoft copy yoye ngaho. Ya, ove u pwiikine nghene oiti tai teka. E, onda pandula ovafimanekwa eshi mwa pwilikina. Eshi ya monafana omuti nomuti, fyeni ohatu ya tuu tu shakeni metukulwa letu etihamano omo oshikando tashi uya. Kaleni mwa yambekwa ovafimanekwa.